Герб из тысячи свечей и цепь из сотни людей. На Потемкинской лестнице одесситы празднуют День соборности и вспоминают первых погибших на Майдане. Приморский бульвар заполнили одесситы. Они молятся, расставляют свечи и собираются в цепь. В День соборности Украины участники живой цепи символически разделились на две группы. Первая спускалась сверху, вторая поднималась им навстречу. Когда образовалась единая цепь, люди спели гимн Украины. Ми дійсно несемо в себе єднання, да, ота от соборність, ми самі по собі соборні, тому що тут прийшли сюди люди, які не представляють якісь партії, організації, когось, вони просто прийшли з закликом серця, тому що розуміють, як зараз актуально проводити подібні заходи. Для мене зараз цей день дуже важливий, так як це День соборності України, це значить Запад і Восток, центр, ми всі в місті, ми єдина країна. И в таких условиях это очень важно. Мы показываем героизм, то, что мы верим в наших ребят, то, что они не зря там стоят. «Воинов света» пели люди, которые пришли почтить память первых жертв революционных событий, держа в руках огромный баннер с изображением первых павших на Майдане в Киеве. Бей барабан! Завжди будемо пам'ятати о них, вічна слава. Рік тому якраз на Майдані першими були вбиті Сергій Ніган, Михайло Жизневський, Юрій Вербицький. І взагалі ми просто вшануємо пам'ять всіх загиблих, які борються за незалежну, боролися, борються і будуть боротися за незалежну Україну. Десятилетний Иван пришел на Потемкинскую лестницу с флагом Небесной Сотни. Несмотря на свой юный возраст, он знает значение слова «соборность», а в будущем хочет стать священником. Я с мамой пришел, с татой, с семьей. И я пришел сюда за соборности Украины. Что нужно Украину защищать? Молитву буду считать. Организаторы говорят, цель всего действия продемонстрировать в который раз очевидное – Одесса – это Украина. Это день, когда мы лишний раз напоминаем миру, что Украина едина и всегда будет едина. Какие бы, кто бы ни посягал на наше единство. Мы и так едины, я это знаю, я сама с Луганской области, но сегодня такой символический день, когда мы почтим память погибших. И сейчас такое тяжелое время в Украине. Надо объединиться всеми силами. Собравшиеся на Потемкинске рассказывают о смешанных чувствах. Поєднання і свята соборності, усвідомлення того, що Україна єдина і соборна буде. І разом з тим великий жаль по стількох втратах. І від тих перших Сергія Ніганяна, Михайла Жизневського, Юрка Вербицького, і тепер тисячі тих, що полягли, віддавши своє життя за те, щоб Україна така була. Тому мої почуття сьогодні змішані, я думаю, як і в більшості тих, хто тут присутній. Але поверх всього віра. Ми будемо, ми є, були і будемо. Зі святом вас, миру нам усім. Дарья Сидоровська, Дмитро Бондаренко, Тумска ТВ.